Ikibazo c'abenegihugu bahora bashorera nko mu Rwanda, ubu batagiye iyo soko, batakironka. Hariho ikiruta ikindi: amagara aruta vyose, ubuzima bw'abantu. Jewe burya ntimugire ngo ni mwebwe Abarundi mukimbaza, n'Abanyarwanda bahora banyandikira. Burya abenegihugu bo mu Rwanda je banyandikira bakambwira bati: "Ntiwovyorosha ukatwugururira tukaza guhaha?" Je ndababwira nti Ego, turafise imbona kazoza, muga turi mu karere. Uravye umutekano mu Burundi turawufise, mugabo ababanyi bacu ntivyifashe neza. Kandi nyene icubahiro musanzwe muri no barongoye ishirahamwe Union Africaine, musanzwe mufise ijambo rikomeye. Uno munsi turavye ibera ngaho hirya muri Congo, igice ca Est, kandi turazi ko n'ubundi bufisemwo ico butereramwo. Twumva ko havugwa ibiganiro hagati y'abagwanya leta na leta ya Congo. Uno munsi icizero kiri hehe? Kuko iyo bibaye nabi, Burundi bwo rwakira impunzi, nibwo bufise impunzi uno munsi, kandi buragana n'ibibazo aho naho nyene. Nipfuza nyene icubahiro ko mwogira ico mukivuzeko. Ikibazo c'abenegihugu bahora bashorera nko mu Rwanda, ubu batagiye iyo soko, batakironka. Hariho ikiruta ikindi: amagara aruta vyose, ubuzima bw'abantu. Jewe burya ntimugire ngo ni mwebwe Abarundi mukimbaza, n'Abanyarwanda bahora banyandikira. Burya abenegihugu bo mu Rwanda je banyandikira bakambwira bati: "Ntiwovyorosha ukatwugururira tukaza guhaha?" Je ndababwira nti ikosa si jewe ko ntegerezwa gukingira abenegihugu. None wewe ubutegetsi bwanyu ntimwobabwira bakazana icizere yuko ata mugambi wo kugirira nabo Burundi kihari, bakazana barya abantu bakabaduha? None bariko bakoresha iki? None twovuga nk'ubu bariko bakoresha iki abo rwaruka bakwima hama bakaruja kwigisha igisoda, bakarujana muri M23? Abo état-major général iri harya i Kigali birazwi, twama turiko turabivugana. None ariko abakoresha iki? Kubera iki atobaduha? Nico kibazo. Je navuze nti nibabe barakuremera, nta kundi, jewe nzorocungira ku rubibe, nibantera tuzokwivuna. None twugurure, umutwe w'umuntu umwe ugurwa ngahe? Erega hari ikintu kigoye: wuguruye bace bazanamwo babandi baje guca imitwe abantu. None tuzoca turiha iki? Abantu bazoca bavuga ngo wewe niwe wagiye kugurira umwasi, none raba ivyo tubonye. Nico gituma rero n'ubu kandi nta kuvuga ngo ibiganiro ntibibaho. Ibiganiro u Rwanda n'Uburundi, murazi turabavyara, tubivuge uko. Aba ofisiye bo mu Rwanda benshi bize i Burundi, turazinanye twese. Aba ofisiye b'Abarundi n'aba ofisiye b'Abanyarwanda barazinanye, amatelefone birirwa barandikiranira, barazinanye. Jewe urumva ko n'Abanyarwanda nanjye baranyandikira, nkababwira nti nimuhanure uburongozi bwanyu namwe, hanyuma tubiheze. Nta kintu Burundi bufise busaba kindi, nta politike ivuga ngo u Rwanda n'Uburundi ntibumvikanako, nta vya politike bihari, nico kibazo conyene. Narumvise perezida w'u Rwanda ariko aravuga ngo bo ngo nta ngorane zabo, ngo n'Abarundi ngo bugaye rubi. None twugaye uko nyene? Ego, nabazane. Je mbere navuze nti umunsi wo kubakira twuguruye tubakira, ntituzosubira kugara, bizoba biheze. None abujijwe n'iki kubazana? Ico nico kibazo yokwishura. Ico rero si je ndacishura. Je mvuga nti kubona yase kubarungika ni uko afise igikorwa ashaka kuzobakoza ku nabi y'u Burundi. Igihe rero bikiri uko, ntituzovyumvikana, biragoye. Urumva rero kuvuga ngo mpa amahera mugabo wica abantu ngo ndashoye, bica bigorana. Ku kibazo ca Kongo, hariho ibiganiro biriko biraba. Nivyo, kiriya kibazo ca Kongo cari ikibazo, ni ikibazo coroshe. Je nama ndiko ndabivuga, jewe mwarabibonye igihe ari je natwara inama y'abakuru b'ibihugu bo mu karere. Je burya naragerageje ngo ndabereke ingene batora umuti w'ikibazo ca Kongo. Uwuhe? Je ndaba abo bariko baragwana, umwe arondera iki? Ni igiki Kongo ihaye u Rwanda rutazosubira gutera? Hanyuma ico kintu u Rwanda ruravuga ngo ni FDLR. Cavuga nti FDLR fata ko ari umwasi wa twese, ni uwa Kongo, ni uw'u Rwanda, ni uw'u Burundi, ni uw'akarere. None rero usanga uwa FDLR ari ituma u Rwanda rutera Kongo. Twese mu karere tujane ingabo, tuyigwanye gushika tuyiheze. Ico gihe u Rwanda ntiruzoba rukivuga ngo nzotegwa ejo. Ica kabiri ni ku kibazo ca Kongo na M23. M23 je twarihuriye ico gihe, turavugana neza. Barambwira bati: "Turashaka amahoro." Muri Abakongomani? Batego. None muri Abakongomani, kugira mwizeze leta ya Kongo yuko muri Abakongomani mutari Abanyarwanda, mwogira iki? Dusanga umuti ni uko baja mu ikambi, hanyuma bagatangura umugambi w'amahoro. Turumvikana. Baravuga bati: "None habuze iki?" Baca bavuga bati: "Twebwe bashatse ko badushira ahantu atabuzima buhari." Ni hehe? Ahitwa Sabinyo. Nca ndavuga nti: "Reka tuze kuverifya turabe." Nca ndungika ingabo ngaha, ziragenda, bararaba, basanga koko nta buzima bubaho. Jewe nca ndagenda i Kinshasa, ndabwira bwa bundi ingorane aho ziri zihagaze, ko harya hantu nta buzima buhari, rondera ikindi kibanza bojamwo kirimwo ubuzima. Duca dutora ahitwa Rumangabo. Turavuga tuti: "Mwebwe muca muri processus y'amahoro yo muri Congo, intégration, démobilisation." Hanyuma hageze ko baja, twamaze no gushyirayo ibintu bikenewe, amazi yarariyo. Hageze ko bajayo, niho vyaciye bipfa, baca basubira mu ngwano. Je ku bwanje ndavye ingene twaganira, umwe wese ivyo avuga ico gihe, muribuka ko na leta ya Kongo yavuga ngo ntibashobora kuganira na M23. Je nagenda babaza: "None ko ari Abakongomani, muzobatahe?" Hama baca baravuga bati nibemera koko kudepoza, gushyira hasi ibigwanisho, bakemera kuja muri iyo processus, ati natwe turemeye ko zoca tugirana ibiganiro. Urumva ko inzira yari yuguruwe. Basubiriye ingwano rero, je n'ubu nguma ngaruka hahandi nyene: niyaba ari ikibazo ca FDLR, twese akarere tuvyumvikane, tugende iyo migwi yose iriko yononera Kongo tuyigwanye, yaba iy'Abaganda, yaba abo muri Sudani. Erega burya hariyo nabo muri Sudani, Abaganda, abavuye i Buganda, abavuye i Burundi, hariyo imigwi myinshi. Twese tuvuze tuti tuyigwanye, Kongera ike kubisibanira, amahoro azoca aboneka, kuko n'u Rwanda ruzoba rose amahoro. Mugabo je mvugane ubwo aho twebwe tubona ingwara niho ho vy'ukuri. Ikibazo rero ni ico. Uvuze ikibazo, je numva cose kiroroshe. Abo ba M23 si ukuja muri ivyo vy'inzego, bakaja mu gisoda, bakabona ko amahoro ahari. Rero uno munsi jewe nico gituma mfise icizere. Murabona M23 bariko bagira ibiganiro i Doha, ntuzeye leta ya Kongo n'iy'u Rwanda nabo i Washington. Ubu baramaze kutubwira ko itariki 4 bazosinya amasezerano. Mbere naje barantumiye ko nzoja kuyarorera na jewe. Urumva Uburundi, kuko murazi u Rwanda n'Uburundi na Kongo dusangiye vyinshi: dusangiye CEPGL, turasangiye mu rugomero rw'umuyagankuba. Murazi ngaha mu Burundi hariho IRAZ, rya Institut de Recherche Agronomique et Zootechnique. Tusangiye vyinshi. Birumvikana yuko Burundi rero ni kuba umurorerezi, ni ibintu bisanzwe, kugira ngo ejo turabe ko dusubira kugira ya communauté dusangiye. Kandi ivyo bibazo bizoca bihe, kuko zoca tuvuga tuti: "None barya bo babikiye iki?" Aca avuga ati: "Biraheze, reka rero twisubire muri CEPGL, abantu basubire gushoreranira, hose ruba uruja n'uruza rugende neza." Mugabo iciza kihari rero ku Rwanda n'Uburundi nuko nta Banyarwanda turigera tubuza kuza mu Burundi. Iyo bavuze ngo twugurure harya, ni nta kibazo, ntigenda uca hariya ku rubibe rwa Tanzania, urinjira nta kibazo, kuko ho turashobora kubona neza ingene dukontorora abaje, nkaza mw'inkozi z'ikibi. Ngo ya ngo ni kure. Urumva rero aho naho biragoye, nticanke ngo n'indege ni hagufi, ngo birazimvye. Mugabo ikizwi, nta Munyarwanda araza mu Burundi tumwankire kuza. Uwo dufashe nawe yaje mu binywabi, turamufata, tugaca tumushikiriza leta y'u Rwanda. Erega ivyo vyose biratagaje, ingene dufata inkozi z'ikibi z'u Rwanda tukabashikiriza. Birerekana ko Burundi nta rwanko rufise ku Rwanda. Nta rwanko, ntako kantu gusa. Je ndavuga nti yanga abavukana. Nimurabe nk'ubu mwe mu kibani wanyu, nk'umwana acumuye, dufate inkono yari kuzika arayimenye, hanyuma ugeze ngo agire umuhane, agaca yiruka ku mubanyi ngaho, agaca avuga ngo ndekera umwana. Mwogeranira imigenderanire imeze gute? Erega nuko nyene bimeze, niyo migenderanire dufitani. Nta handi ubiravye duhana karimbi, ntawe tuzoshirana, umwe wese arafise uwundi we tuzobitorera umuti. Ariko kuri iki kibazo c'amahoro, ni ikibazo gikenewe muri aka karere, kandi n'akarere nasanze gatunze cane. Uburundi na Kongo n'u Rwanda na Tanzania, twese twumvikana, mwoshobora kubona ibi bihugu bitera imbere ku buryo buteye n'ubwoba, kuko ivyo twohingura biriho. Rero turizeye yuko amahoro azoza, je ndavyizeye. Rega nta mvura idahita, kandi ntawe uvuga ngo duhane amahoro batashwanye. Hari abakundana batashwanye, ntibikunda. N'abana mu muryango barashwana bigakunda. Muga ndabaremesheje, mbona umenga amahoro azoboneka ivyo ari vyo vyose, kandi atari kera. Muri iyi minsi turabona ko ubutare buriko burimbwa kandi bugashoka ku mugaragaro. Mugabo turibaza tuti ko twakuze twese twiga mu mashuri tuzi ko mu Burundi hari ubutare, hari inzahabu, hari nickel, kandi bamwe bamwe mu bakoze umwuga kera barakoze reportage hamwe hamwe ahubwo ubutare bwimbwa, matières rares hehe, nickel. Mbega uno munsi ko bigiye ku mugaragaro, twokwizera yuko, kuko dufata ko abo bantu bivye kera bivye igihugu, twokwizera yuko hazoba enquête, hama tukabona ubwo butare bwimbwe iyo bwanyikiye, nico bwakoze n'abunyuruje? Nze mpere kuri ico c'ubutare kugira naco tugitegere. Wagenda kubabaza uti washoye ubutare bungana iki, ntibakubwira namba. Je nazungurutse, mbanza kuvuga imbere yuko nja kuri iki kibazo c'ubutare, nabanje kuzunguruka ari ama sites bariko barimba yose, bose ndahatembera. Ni hamwe naca ngirisha inama amakoperative mu butare. Urasanga umuntu avuga ngo ariko arimba, akakubwira ko ku kwezi yarose igarama 1 y'inzahabu. Gushiraho ndababwira, none rero ko uhomba, vamwo, kuko none woguma wimba ataco ukurayo. Burya inzahabu ziroroshe zozo kwiba, nico gituma udafise ikimashini, jewe namaze kuvuga ko atari ufise kiya kimashini bugara amagufuri, nta ma contrats na leta tuzogirana. Amakoperative turiko turarangere tuzoyagenza, kuko wataco yinjiza urumva cagenda. Hariho abari barimvye kera, barimvye barashora mbere, hari n'abamaze kunyigamba bavuga ngo ivyo vy'ubutare ngo nibo bijemwo, ngo kare ngo twarimbira tugashora, nta n'umwe yatuvugisha, ngo kuva kera. Hari n'uwambwiye ati je natanguye mu 98, twarabwimba tukabushora, nta n'umwe yatuvugisha, we niwe ubizanye. None nk'ubu nomubaza nti umaze gushora ubugana iki? Ntawuzi quantité. Abantu ubu enquête mbere zaraheze zozo, ndiko ndabarihisha. Ni barya ni Rainbow, ni International Resources, bajya barashoye ubutare muga nta faranga na rimwe bazanye. Niho rero naca ndabahagarika nuno munsi, ndabwira nti mwebwe mutazanye amahera yavuye muri burya butare ndayabona, ntidushobora gusubira kumvikana na gatoya, ntidushobora kumvikana, kuko bobo turabibona ivyo twishyuza ku bandi. Kugira uvuge ngo wenda kwishyuza itoni izi, Rainbow ndabishyuza itoni 2000, ndabishyuza 2000, kandi bategereza kuzizana. Batabizanye, emwe bwa mbere baravuga ngo leta ngo niyo ifise amakosa. Je nabwiye ntimunyereke ikosa rya leta aho riri. Muga nasanze hariho n'ibintu vy'uburiganya vya ntuze ya kera, code ya kera, usanga ubutare ntibari barabutunganije neza. Hariho n'abandi bimba aribo banyitanga mu manyama, bambwira ngo mbega ngo none ngo uko hazoza haraza ubutegetsi bushasha ngo buzoca buhindura amategeko, rero ngo urumva ngo kari twarashizemo amahera. Nti muri ayo mategeko mashasha bama bashizemwo ico bita les dispositions transitoires, ingene muva muri ancien système muja muri nouveau système. Niba wowe wari ufise amahera utari bwisubize, ni ukuvuga yuko hacaba mécanisme ingene bizogenda kugira uronke amahera yawe. Ubu rero abo bimvye. Je nararavye, maze kubura ndabishyuza ibingana iki, naciye mvuga nti ndaraba, ugiye kuraba ubutare bimvye, nta ni akamanyu. Urabona nka kurya ku nka wokora ko ubwoya, niko vyagenze. Ubutare mu Burundi buruzuye, ku buryo guta umwanya ngo uriko urondera ngo mbega ngo watwaye ubungana iki. Je narabajije ni Dubai, bavuze yuko inzahabu ngo ziva i Burundi, ngo zavuye i Burundi zashotseyo, ntimwompa amazina. Barayanyimye nabo nyene, kubera babifisemwo inyungu, baranyimye amazina. None twirirwe turasiganwa n'ibyo tudashobora guharura kandi dufise ibyo duharura ngaha? Ubu rero niho twaciye duca umurongo, bica bigenda neza. Ubu bose rero, naho nyene nasanze n'ama contrats azogorana, kubera tutaragira ama recherches tumenye quantité irimwo. Aho tuzi gushika ubu agaciro ni nickel. Nickel burya irya y'Umusongati ifise agaciro k'ibimiliyaridi 208. Novuga uzanye amahera yo gukoresha, tuca tuvuga uzanye angahe, natwe tuzanye aya, tuzogabura gute? Niho contrat yoroha. Mugabo ku bundi butare nta biragoye. Nico tuba twace tugira uwundi mugambi w'ingene ubwo butare tubwimba. Nuvuga duca turaba abahinga babishoboye, leta ikaba ari iri kwirimba, mugabo igakoresha abo bahinga, ikabahemba mu mwimbu waje. Ni irya société mwumva Sonarek mu Cibitoki iri muri titane, be na Sotrevo ijya yo mu Kirundo. Hajya mu bisanzwe ni nka leta iri kwirimba, ikaza kuguhemba, mwumvikana ibice, wowe uca utwara, uwundi ibice atwara. Nayo ahandi abandi bizotugora ko tugira ama contrats.